Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, añí ekkán onottú hotá am fusár loitá aiccí, onor ekkán video ehón beci viral ór, ziyán niki Bacímsoror babote one hotá hoiyón. Hár Rohingya koumolla bóli. Toi yíanor babote onottú ekkán hotá fusár loiyum ze, Bacímsoror mazé ki ki ór, one uggúa Amerikattú manúic dhaki aníla. Íbar babote hotá hoiyótte, íbaye onoré ki ba ki zanaiyé, ar one ki buijjón yían fúnibolla acá gorí. Zibá niki añára short film banaiyí, zibá Amerikar leader uggúa dóri anílam. Ji. Film íbar befare hotá hoódde né? Ji. Tóile íbar modde añára bout kissú soillé, íbar modde asé, leader ókkolor fura hale añára huzuri bái dekín, añára pablik ókkole sommonnoy íbar hotábattára buzá giyé dé, kula hali óiye dé ítarar husuri. Ziín niki oñl mukór modde di boi táker, rait dine hanor modde tel góla diyane gúm zar, koumor ham gorí buli hoiyéne dec bidecót duñrer. Ítarar husuri, aijja noóile ítara saitó buli Bacímsorot zadde, íinor sommode ítara héçe zaiyéne face to face ítarar loi hotá hoiyéne de asé ítarare, mani kissú ki gorí faittó, honó ekkán mani kissú hara híndilla milai di faittó, ítarar loi honó ekkán subida osubida dahá faittó. Ítara honó kissú no dahá dé surotoré kule, mani kule husuri de, ziín niki leader ókkol asé, activity ókkol báfa sinta gorór hoódde, ítarar husuri íinor sommode añí yían hoói. Ji, yíanolla bóli onoré thank you so much, onoré házar házar cúkuriya. Toi sir, onoré hár Rohingyaye, hár Rohingyar fokkóttu onoré salam diyé, salam zanaiyé. Toi acá gorí one ziyán goijjón yían bálailla bóli goijjón, añára Rohingya, hár Rohingya leader, ma bái boin ókkolla bóli. Yíanolla onoré házar házar cúkuriya. Ji, ji. Toi one ki buzito soón ehón, yían ki Bacímsorot ki zaile bála óibo, náki no zaile bála óibo? Añár motafekor modde Bacímsorot zattún aró sída óiye añára, añára zentú aiccí, héçe zudi foóñsa zudi dekíle bout betor buzí. Kiyólla? Myanmar, Bormar mazé. Kiyólla buli hoilé ehón soó onora. Ehón añára de asé, Bacímsor hoódde ekkán diya. Óito fare hotúnor modde faní uçíyene kula hali zait goi fari. Ehón yían ekkán, tóile kula hare kuare kuáñte hodún zaiyum, noóile 2 lak, 3 lak zaiyum. Héçe noóile 2 lak dibo, noóile 3 lak dibo, noóile 4 lak dibo. Faní uiththé dé dekíle bekkín ekku fare zaiyum diya. Tóile zudi se añárar Bormar modde wafes goródde dekíle, noóile ekzon, duizon, tinzon, sairzon, 10 zon hílla maribo dé Mogó. Bacímsorot zattún aró zudi se mani ki Bormar zaitó dekíle añárálla subida ódde kiyólla hoilé, soó tuñí, ehón Bacímsoror modde faní uiththé dé dekíle kuare mani ki añára 2 lak, 3 lak dibo. Ekku fare 2 lak, 3 lak zaibo manúic mori. Ji. Tóile Bormar zaitó dekíle noóile ek dine dui sair fañs zon, tin zon, sair zon endilla moribo diya. Yíanolla betor buzí de añára Bormar zongán añárar hók gán loiyane, añárar right gán loiyane, añára zudi Bormar zaitó dekíle añára sobse beci kúci óiyum añí. Yían de asé añár torfóttun fura pablikore, zedún niki leader activity asé, ítara bekkúnore añár torfóttun e message gán diya zadde. Onora Bacímsorot zattún aró zudi añára Bormar zaitó dekíle añára subida falla, yían buza zar añáttin. Ji. Toi cúkuriya sir, thank you so much onoré. Toi onor fokkóttu házar házar Rohingya maa boine onoré salam zanaiyé. Toi acá gorí one bála. Zaiyóre muúmikká onottú ki goríbar erada asé, yían one hoit fariba? Toi, mani age zaiyéne añárar koumolla ki ham gorí fariba, ki goríba, yían hoitó sódde eri. Ji. Oboicce añáttun zaiyéne, age zaiyéne añáre yá ki koume support gorér, macállah, beci beci cúkuriya, bekkúnore thank you so much, ar bekkúnore asé duai gorí raiyí. Toi añáre support gorédde yíanolla buli añí beci zaiyéne ham gorí faijjum, incállah dekí de, ar goríbolla erada asé añáttin. Ar mozolum maa boinolla añí hámica ham goríbolla añáttun erada asé, añí gorí zaiyum incállah. Beci beci ham ókkol baki asé añárattin, ham ín de asé gorá foribo hámaká, añí gorí no failleyó, añí de asé maincór diyan óile gorá faiyum, ziín niki añárar activity kualar, leader kualar, ítara de asé mani ki hanor dóri dóri gorá hoódde, incállah ítarare hámaká ze honó bote hanor dóri óile goráiyum añí incállah. Añí de asé añálla sirif dua, onora añálla dua goríba, ebong añí de asé onoralla hámica de asé, incállah bála bála message ókkol, bála bála video ókkol loi aiccúm, zendilla niki honó uggúa báiye honó uggúa zulum gorér híinor sombonde añí de asé hámica abas tula táikim, onora sirif añálla dua goríba, añí de asé onoralla dua gorí, añáre yá ki support gorór, onora asé muúntu support goríba. Toi arekkán hotá óilde, onora please añárar Insaniyot TV channel ore subscribe di rakíba, ar hámica de asé mani ki video ókkol share goríba, like gorí diba, fottík uggúa báiye de asé fafen, ítara de asé faine de asé share gorí dile agagura ói zaibo. Ji, cúkuriya. Bell icon dabaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.